tikilluaritsi. Siullermik ajuusaarutigissavara tusagassiortunik katersortitsinerput kinguaattooratsigu. Ullumikkut coronamik killiffimmik saqqummiissaagut, nakorsaaneq Henrik peqatigaara ullumi. Henrik oqaaseqannginnerani tunillatsitut amerlassusiit annilaarnartut sukkasuumillu amerliartortut ullumikkut tusagassiortunik katersortitsinitsinnut tunngaviuvoq. Ulluni tulliuttuni ilaqutariit eqqugaasut akornanni tunilunnerup suli annertusinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tunilunnaq killilersimaarniarlugu tunillatsitullu sapinngisamik ikittuutinniarlugit Naalakkersuisut partiit siuttui peqatigalugit aalajangerput Nuummi killilersuinerit misilittagaqarfigereerikkagut iluaqutaasutullu ilisimasagut atuuteqqilerniarlugit. Henriup siornatigut oqaatigereeraatut aammalu nunarpassuarni uatsinnut assersuuttakkatsinni takusinnaareerikkatsitut tuniluunneq pilertornerpaamik pakkersimaarsinnaalinngikkutsigu annikillitinngikkutsigulu ukiuunera sivisoorujussuartut masinnarsinnaavoq. Siullermik nakorsaanerup Nuummi tuniluunnerup maanna takusinnaassatsitut iluseqartillugu killiffia oqaluttuarissavaa. Henrik, takanna. Tak for det. Tamatta nalunngereergatsigut maani Kalaallit Nunaanni tuniluunneq annertusiartorsimavoq kingullertigut. Nunani allani aamma tamanna maluginiarsimavarput, aamma Alaskami, Islandimi, Savalimmiuni aamma Danmarkimi. Maani covid-19-imik tuniluuttoqarnerani aamma saniatigut RS-virusimik nappaateqartoqarpoq, taannalu amerlanertigut meeqqanik eqqugaasarpoq. Massakkorpiaq coronamik tuniluunneq Sisimiuni Nuummilu pisimavoq, taavalu tamanna taamaakkaluartoq ataasiakkaartunik siooraassimanngitsunillu ingerlasoqarsimavoq. Sapaatip akunnerni marlunni takusimasinnaavarput, taavalu angajoqqaat amerlasuut angerlarsimaannartariaqartarsimapput meerartatik paariniarlugit. Nuummi taava tuniluunneq meeqqat atuarfianninni taavalu akiuussutissamik kapoortissimanngitsunik meeqqanut soorlu ataallunga ukiulinnut atuussimavoq. Sapaatip akunneri 45-iannilu Nuummi amerlanertigut meeqqerivinni atuarfinnilu ullormut ataatsimut 40 sinnerlugit ima tunillatsittarsimapput. Taamaammat atuarfinni klassini, første klassininngaanniit sjette klasse tungaanut unitsitsisoqartariaqartarsimavoq. Massakkullu immaqa napparsimarujussuartutut misiginngikkaluartutut napparsimanerulertunik takusaqarsinnaavugut. Tuniluunnerlu annertusiartuinnassappat maluginiassavarput aamma tuniluunneq annertusiartornerani tuniluuffigineqartut aamma utoqqarnut nalaassinnaanera. Massakkulli aamma akiuussutissamik kapoortissimasut annikippallaarnerat maluginiarneqarsimavoq. Imaappoq inuit pingajorterutaat kisimik akiuussutissamik kapitissimapput. Taava tamannalu annikippallaarsimavoq. Minnerpaamillu 10 procentimik annertunerulertussaallutik akiuussinnaaniassagutta. Aasianni, Maniitsumi, Kangerlussuarmi, Qaqortumi allanilu aamma tunillatsissimasunik siumoorisoqarsimavoq. Taavalu aamma qulakkeerneqarsinnaavoq tuniluunneq naluneqartartorsuminngaanneertarnersoq. Taavalu ilimagineqarsinnaavoq makkunani tuniluuttuni tuniluunneq annertusiartorsinnaanera. Taamaammallu manna tuniluunneq inuiaqatigiinnut annertuumik kalluisinnaasoq ilimagineqarsinnaavoq. Ukiorlu suli takisussaammat. Taamaammat killilersuinernik assigiinngitsunik pilersitsisariaqarsimavugut. Taavalu nunarsuarmi allani isiginiassagutsigu imaassimavoq aamma takusinnaasagut malillugit, ajunngitsuni ingerlanerusut akiuussutissanik Takorloornermut qujanaq. Kapuuisimanernik annertunernik peqarput. Aallarniininni oqaatigeriikkattut ineriartornerup ilungersunarnera. Tunngavigalugu Naalakkersuisut partiit siulittaasui peqatigalugu aalajangerput tuniluunnerup annertuseqqinnissaa killileeqataaffiginiarlugu iliuusissanik killilersuinernillu atuutitsoqalissasoq. Killilersuinerit taakku qanoq kinguneqassanersut ukuupput. Illoqarfiit pingaarnersaanni maanna tuniluunnerup annertusinissaanik pinaveersaartitsinissarput pingaaruteqarpoq. Taamaattumik aalajangerpugut Nuummi imatut killilersuiniarluta. Nuummi silami illullu iluani aaqqissuussinermut katersuussinnaasut 20-t sinnissanngilaat. Angallassissutini tamanit atorneqartunut Nuuk qimallugu ilaassaguit tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanissat piumasaqaataassaaq kiisalu tunillatsissimannginneq uppernarsarsinnaassalluni. Akiuussuserneqarsimanngikkaanni Nuummiillu ilinniariartorluni angerlarniarluniluunniit illoqarfimmut allamut umiarsuarmut timmisartumulluunniit ilaalluni angalanissamut tunillatsissimannginnerup uppernarsarnissaa piumasaqaataassaaq. Inuit sapaatit akunnerisa kingulliit 12 iluanni tunillatsissimasut akiuussuserneqarsimasutut isigineqarput. Sumiiffinni tamanit iserfigineqarsinnaasuni soorlu pisiniarfinni pisortat suliffeqarfiutaasa utaqqisarfiini tamanillu iserfigineqarsinnaasuni assartuutinilu tamanit atorneqartuni qanermut assiaquteqartoqassaaq, meeqqat 12 inorlu ukiullit ilaatinneqanngillat. Killilersuinerit nutaat novembarip 13-ianiit 27-ata ilanngullugu atuutinneqassapput. Killilersuutit atuutilersussat sapaatip akunnerata tulliani nalilersoqqissavagut, imaassinnaavorlu sukaterisinnaasugut qasukkaasinnaalluta-luunniit. Periarfissaq atorusuppara oqaatigissallugu tamakkiisumik akiuussuserneqarsimasut amerlissinnissaat pisariaqarluinnartoq. Maannamut 7000-it akiuussuserneqanngillat, pisariaqarporlu suli amerlanerusut akiuussutissanik kapitinnissaat, killilersuinerit killilersuisassanngikkuttaaq. Killilersuutit tamatsinnut eqquisut siunissami aamma pinaveersaassagutsigit. Oqaatigisinnaavara akiuussuserneqarsimasut amerlinissaat siunertaralugu Naalakkersuisoqarfimmi suliniuteqarluta aallartereeratta. piffissamilu aggersumi saqqummiisarumaaratta. Taamatut oqareerlunga oqaatigissavara nakorsaanerup innersuussutai ilisimallualeriikkagut malinneqarnissaat suli pingaaruteqarluinnartoq. Naggasiutigalugu innuttaasut misissortikkiartortarsimasut naammagittarlutillu paasinninnerannut qamannga qutsavigerusuppakka. Minnerunngitsumik peqqinnissaqarfimmi sulisut ulluinnarni tamaviaarlutik sulisut aamma qamannga qutsavigerusuppakka. Maanna tusagassiortut apeqquteqartissavagut. Naja. Yes. Tassa oqaatigisassitut Nuummi atuutilerput killilersuutit qanormi assiaquteqartussaaneq katersuussinnaasullu ikilisinneqarlutik. Eqqarsaatigalugu juulli qanilliartulerpoq. Taava tikerartussat killilersorneri eqqaaneqanngillat. Kisianni tamanna arlaatigut qanittumi periarfissaavoq imaluunniit tikissinnaasut taakkuujuassappat? Apeqqummi qujanaq. Sitsip pingajuani ammaakkiartornerani pilersaarummi atuuttut suli atuupput. Tassa nunatsinnut tikinniaraanni nunatsinni najugaqanngitsut tamakkiisumik kapiteqqaarlutik taamaallaat tikissinnaapput. Taavalu negativ testimik 72 tiiminik pisoqaassisilimmik takutitsissinnaasariaqarlutik. Taakku suli atuupput. Taava apeqqutigeqqikkusuppara taakku tikittussat soorlu tikittartut maannakkut karantænerneq tassa mattusimaqqusaannermik piumaffigineqarneq ajorput. Tamakku eqqunneqassappat? Tassa nalilersortuarpagut eqqartuinitsinni maannamullu taakkua eqqarsaataanngillat. Taaserlu. Angajoqqaat maannakkut, angajoqqaarpassuit, tassa nalunngilarput Nuummi, tassa nalunaarutigineqarpoq Nuummi atuarfiit ilaanni. Første klassini sjette klassinut atuartut sapaatip-akunnera angerlarsimagallaqquneqarput tuniluunniit peqqutaalluni. Taakkumi meerarpassuit aamma angajoqqaaqarput angerlarsimasariaqartunik meeqqatik kisimiitissinnaannginnamik. Qanoq ilillutit suliffeqartut, annaasaqartut ikiorserneqassappat, qanoq iliortoqassappat? Apeqqut taanna isumaginninnermut sulisoqarnermullu naalakkersuisup oqariartuutiginikuuaa ikiorsersinnaassasut sualummik tiimimut siallit. Taava apeqqut taanna tassunga innersuukkusuppara. Ja, Marie Lindstrøm fra Sermitsiaq AG. AG-minngaanniit. Jeg vil gerne høre, hvordan I tænker, det skal komme til at gå Apererusuppunga, misissuisarfiit pillugit qanoq eqqarsarnersusi paaserusullugu. Misissuisarfimmi maani illoqarfimmi annertuumik unammillernartoqartoq nalunngilarput. Qanormita ilissi iliuuseqarniarlusi eqqarsarpisi? Siulitta partiit siuttui ataatsimeeqatiginerini isumaqatigiissutigaarput kviktest misiliutitut aallartisarniarlugit. Taannalu suliarineqaleruttorpoq pilersaarusiorneqaleruttorluni. Siullertut atuarfinni meeqqeriveqarfinnilu atulernissaat ornigulluta. Peqqinnissaqarfimmi ornigullutik misissuisarnissaat aallartisarneqassaaq. Taavalu taamatut testerisarfinni utaqqisut ikilisarneqarsinnaallutik tassani. Kviktesti eqqarsaatigalugit siornatigut oqaatigereernikuuat, taakku nuannarivallaarsimanagit ilaatigeriarlutik eqqunngitsumik takutitsisarmata. Nassuiarsinnaaviuk soormitaava una, isumarsi allanngortissimagassi taannalu atorusulersimallugu? Siullertut. Siullertut tutsuiginassusaa tassa suli taamaappoq. Kisianni misilittakkat massakkut nunarsuarmi takusinnaasatsitut atorneqarput sualummik sumiiffinni amerlasuuni ornittakkani. Taavalu tassani positiviuppat una kviktesteq taava PCR-testimik qulakkeerlugu qulakkeerneqarsinnaalluni. Taakkua misilittakkat aallaavigalugit massakkut misiliutitut tassa misililerpagut testerisarfigut oqilisaaffigiarlugit. Hinneri allatut allamik ilassutissaqarnerpa? Ja. Aap. Massakkut piffimmi allamiippugut, siornatigut eqqarsaatigissagaanni. Siornatigut eqqarsaatigisarsimavarput corona tassa pakkersimaarluaqqinnissinnaarnissaa imaattoq anguniarsimavarput taava ilaatigut angumersinngitsoortarsimalluta. Ullumikkullu Nuummi 1000 missaaniilersimapput tunillatsissimasut, taavalu taanna piffissaq allaanerujussuuvoq. Massakkullu pisariaqalersimavoq. Tunillatsissimasut amerlanerit tassa siumoorsinnaanissaat. Imaappoq tassa soqutaavallaarunanngikkaluarpoq, arlaat angumerinngitsoorsimanngikkutsigu, imaakkami massakkut tuniluunneq pakkersimaarniaqqinnaartariaqaratsigu. Massakkullu una Delta varianti, Delta atugaasoq corona tuniluuttuarnissaa tassa ilimanarami. Massakkullu taava misissuisarneq imatut inissiniartussaasimavarput. Pissutsit massakkut allaanerummata. Og Henrik, så har jeg lige et spørgsmål til dig omkring vaccination. Fordi I bliver jo ved med at sige, at der er flere, der skal vaccineres. Massakkut taava apererusuppakkit akiuussutissamik kapuuineq pillugu. Massakkummi aamma tusartalerparput Danmarkimi peqqinnissaqarfik annertuumik tatisimaneqartoq. Taavalu kapuutsissimasut amerlanerusut. Qanoq ililluni taava ikiorsorneqarsinnaava kapuisoqareertillugu taama tuniluuttoqarnera? Meget klart. Nunani allani misilittagaasut annertuumik takusinnaavarput. Tuniluunneq nunami atuuttoq taavalu aamma nunap iluani akiuussutissamik kapuuisimanerup ataqatigiinnera maluginiarsimavarput imaappoq. Maanna Nuummi killilersuinerit annertupput. Taassumamut tunngaviusimavoq akiuussutissamik kapuuisimaneq annikinnerusimammat. Imaakkami annertunerusumik akiuussutissamik kapuuisoqarsimatillugu killilersuinerit annikinnerussapput. Taava massakkut killormorpiaq inissisimanerani imaappoq. Killilersuineq annertunerusariaqarpoq maani Nuummi. Allatut inissisimanissaa eqqarsaatigissagaanni tassa imaattariaqarami. Akiuussutissamik kapuuineq annertuneruppat taava imaappoq killilersuinerit annikinnerussanerat. Apeqqutissaqarpunga taava mikrofoni iperarumaarpara. Oqarputit ataqatigiittoqartoq, kisianni Danmarkimi una imatut inissisimavoq. Coronaana qanoq taagaat? Tassa Taava inuit, inuiaqatigiinnut ajornartorsiutaasoq taavalu aamma coronapassi atuleraat. Taavalu tuniluuttoqarlunilu killilersuisoqarnerulertoq. Qanoq taava isumaqarpa ilissi oqarussi akiuussutissamik kapuuisimasut annertulerneruppata taava killilersuinerit annikillissasut. Qanoruna ataqatigiittut tamanna? Akiuussutissamik kapuuineq annertunerungaluarpat soorunalimi aamma piffissaqartarumaarpoq ajornakusoornartoqartarsinnaanerani ingammik ukiaanerani, ukiuunerani. Imaakkami misilittakkat imaareersimagamik akiuussutissamik kapuuisoqarluarsimatillugu taava killilersuinerit annikinnerusinnaalertarput. Taamaasillutillu akiuussutissat iluaqutigalugit tuniluunneq pakkersimaarneqarsinnaavoq. Taamaattuassoorlu. Aap, eqqarsaatigalugu maannakkut tassa novembarip naangajalerpoq. Suliffeqarfiillu maannakkut killilersuutit novembarip naanissaata tungaanut atuutsinneqalerput. 20-nillu katersuussinnaanerlu inunnut 20-innarlu killilersorneqarnerani. Qanoq siunnersuutissaqarpisi suliffeqarfinnut tassa julefrokostertartunut maannakkut aallartittunut? Qanoq iliussappat? Nalunngilarput amerlanerpaat, amerlasuut suliffeqarfiit aamma 20 sinnerlugu sulisoqartut. Unitsiinnarneqassappat qanoq siunnersuutissaqarpisi? Apeqqummi qujanaq. Tassa oqaatigisarinnikuusagut tusagassiortunik katersuisarnitsinni killilersuileraangatta kinguartinneqarsinnaasut kinguartinneqarlik. Maanna piffissaanngissorivara katerisimaartitsinerit annertuut tuniluunneq taama annertutigitillugu. Taamaattumik 20-innarnut katersuuffiusunut killilersuivugut. Soorunalimi sapaatip akunneri tulliani nalilersussavarput sukaterinerussanersugut imaluunniit qasukkaassanerluta. Kisianni tassa nakorsaanerup taakkua innersuussutigisartagai ilisimalluakkagut malinneqarluarunik akiuussutissamik kapitittut amerlippata killilersuinerit aamma annikinnerussapput. Imatut paasivara aallaqqaammut killilersuutit ukua aamma eqqartukkatit angalanissamut Nuumminngaanniit. Angalassaguit Nuumminngaanniit aallassagutta umiarsuarmik timmisartumik tamakkiisumik kapitissimassaatit. Saniatigullu misissortereersimassaatit coronavirusimik tunillatsissimannginnermut, tassa negativ test taamatut. Aqagulu uku atuutilertussat qanoq angumersissappat testertissinnaanatillu ilai testertissimanavianngilaq. Taakku qanoq iliorfigineqassappat. Aamma taamatut iluamik paasisimanerlugu apererusuppassuk. Tassa aqagumiik atuutilissapput ukua nalunaarutit killilersuinerit. Taamaattumik periarfissaassaaq billetsiminnik allanngortitsisinnaallutik. Uppernarsaammik tunillatissimannginnermik uppernarsaammik pinissaminnik periarfissaqarlutik. Ja. Allanik apeqqutissaqartoqanngippat. Som ganske ofte, så bliver Amerlanertigut uaguttaaq aamma innuttaasuninngaanniit apersorneqartaratta. Taava taamaammat eqqarsarpunga uunga qanermut assersuutit pillugit qanoq innersuunneqarnersut ukua timersortarfinniinnermik immaqaluunniit allaniinnerni atortariaqannginneri makku itisilersinnaaneq pisigit. Soorlu neriniartarfinnut cafénulluunniit ingiffissaminut ingikkaanni qanermut assiaqutipeerneqarsinnaasut. Taamatuttaaq fitnessertarfinni trænerfigisassannut piguit, sungiusarfissannut piguit qanermut assiaqupeersinnaavat. Yes. Apeqqunaggataaq. Yes. Oqaatigisassitut tassa tamanit orninneqartartunit, tamanut orninneqarsinnaasuni killilersuutit Nuummi atuutilerput. Kisianni soorlu innersuussuteqarput soorlu aamma oqaatigivat, soorlu julefrokostinik tunngatillugu apeqqutigisanni. Kaffillertarnerit aamma tamakkua apeqqutigineqassagunarsimmata aasiit arlaatigut innersuussutissaqarpisi qanoq maannakkut pisoqassanersoq. Assingani oqassaanga angerlarsimaffinni aaqqissuussinerit aamma eqqarsaatigineqarluartariaqarput ilumut piffissaanersoq kaffisortitsinerit ingerlannissaat imaluunniit nalliuttorsiornerit allat. Innersuussutit malinneqarlutik pisinnaappata soorunami taanna nammineq aalajangissavaat. Kisianni sakkortuumik innersuussutigerusuppara kinguartinneqarsinnaasut kinguartinneqarlik. Yes. Taamatut tusagassiortut apeqquteqareerlutik inaarutaasumik oqaatigissavara killilersuinerit asuliinnaq aalajangerneq ajorpagut, piffissaq massakkut nallertoq juulli nalliliivippoq. Illersorsinnaasumik ingerlatissagutsigu juulli ukiutoqarlu maannakkut pingaaruteqarluinnarpoq mianersornissaq, immitsinnut paarinissaq. Nakorsaanerup innersuussutai malitsigit, qanermut assioquteqarnerit ataqqitigit, inuit katersuuffiusinnaasut 20-usut ataqqitigit. Taava sapaatip akunnera tulliani tassa nalilersoqqikkumaarparput qasukkaanerussanersugut imaluunniit sukatereqqissanersugut. Taamatut oqaaseqarlunga qujarusuppunga, unnuk naalluarisiuk, akunnerlu naalluarisiuk. Qujanaq.